India a haya su independencia na aña 1947. Anto e Republic Day ta ora e Constitution di India ta bin na effect. Anto asey awe nos a cumpli 76 aña di e Republic Day of India. Nos ta considera Aruba como nos second home. Nos a nace na India, anto bini akinan pa bo sa, pa sigui nos dreams. Anto e Aruba ta hopi importante pa nos, asey ta nos second home. Anto nos ta sinti hopi great cu nos por build nos comunidad, anto nos por integra den cultura, economia di Aruba. Despues cu poco aña nos a cuminsa construction di e community center, pero door cu e varios reason e trabou a tranca despues covid tambe bini. Anto awo nos ta cla pa sigui cu nos lucha pa lanta un community center. E ta yama Indian Community Center, pero e por, bo sa, nos tin plan pa mesun center por utiliza via comunidad di Aruba y varios comunidad cu ta biba aki na Aruba. Prome cu tur cos, masha masha danki tur hende di Aruba pa invita nos cu man habri, anto pa welcome nos. Nos ta sigura bosnan cu nos ta semper keda law abiding community. Nos ta sigui inverti na Aruba. Anto masha masha danki pa acepta nos akinan ariba bo isla. Masha danki. Si, awe India ta celebra Republic Day, kemen e dia, nan ta conmemora e dia cu nan a bira un republica, cu nan tin nan constitucion. Y ta un honor pa ta aki nanan y pa celebra hunto cu nan. Na mas ocasion nos tabata hunto, un bia un celebracion hopi grandi na Piedra Plata Entertainment. Pero e principalmente pa enfoca, pa enfatisa cu e relacion entre gobierno y Aruba y e comunidad di India na Aruba ta un relacion hopi estrecho. Den nomber di gobierno di Aruba mi a gradici nan un biaha mas pa a laga nan pais, nan hogar, nan famianan bin establece na Aruba y yuda nos desaroya nos economia. Tambe mi a gradici nan pa kere den Aruba, pasobra con cu bo a bin e ultimo añanan tabata tin momentonan cu a pone esey na prueba, especialmente tempo di pandemia cu nos economia practicamente a kibra completamente, pero nan a keda, nan a sigui inverti, nan a sigui kere den Aruba y esey ta algo cu nos ta nos ta aprecia. E comunidad di India na Aruba ta un comunidad conoci di ta hopi respetuoso, traha duro, law abiding, respeta e ley. Bo no ta tende mucho di problemanan cu husticia cu eseynan y pa esey mi ta gradici nan y mi ta spera cu hunto nos por sigui traha na e desaroyo di Aruba. Aki nan nan ta bai construi un community center, manera cu nan mester a indica no solamente pa nan, pero otro comunidadnan tambe por haci uso di dje, y esey ta mi ta kere ta bunita di Aruba. Con mas cu shen cultura ta biba hunto riba un pida baranca, dispuesto pa yuda otro pa hiba e pais padilanti.